don marli. Kadokave ta mesen san lang hedi. Oh, non ke neli ta mesen lang. Mesen mane, non lom neli kopisi vlog video vangvepin ma pulote pachilom keso lang he. Ning om he. Ning om keso mat lasi vlog video ta vanvedetlo. Si pini isi vang longlo. Si kadokave anta choro parpiklo. Neli video nang nangdunbom apot lapen kardom. Lapen non neli channel nangkahumri mi atum aphanta kardom pajirlo, kardom. Lapen puke buthung ya. Arnisi longlak lake buthung. Bye, hi, bye, hi, bye. Ot, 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 jol. Lai, habit abuthung lake de. Arnisi longlak alam he. Neli channel ta monetize ke monetize etlo he. Ta chokchelang. Monetize etlo anta. Hala, choro ri tan e alangli pu klarbong good light tu. Lasi nangcherapdun-iklo. La, neli ya ta thekthe ma hedi. Alangli si nangcherapdun-iklo, choro parpiklo. Lapu sar klarbong good light sitame choro parpiklo. Neli ya ta thekthe ma hedi. Anke laphan si kachorju ju jalo. Anke nangthandunlo he. Nangthandun apot choro parpiklo la. 5 minutes later. Neli ta hedi, neli ning kehang ke, ne akehelo kedam, son vlog semar dam ingtungpik neli ta. Jani long ke thangta bian na hedi, nangching hedi ayat ta ve, lasi dam ta, dam thek ta lo. Nana ne khelo langsun ta ho, nana ne vlog semar dam ingtung boi neli ta. Seta neli long ajat ta ve. Nangching hedi nangkelang ta. Lasi. Lahem ancho nana ne si vlog sitame bunai ta lo. Khelo dam ta tangka ve jat ma hedi. Lasi nahok dam thek ta lo. Lasi pini avideo ke la-ansi ington-ikkoklo, mo puthot le chetong thulonang. Lasi mama buthung kenang chi te. Ya, nang ngan te ya. Lasi pini avideo ke la-ansi ka ington-ikkoklonang, kardom, dome thakme.